kita Nabi Muhammad kalau kita wahai sahabat itulah saudara. Assalamualaikum sebuah firman hendaklah baca di dalam Al-Quran ada basuh innal ladzina kadzabu sayyi'atiyan yudu wasiqan nasamilakon ayat pertama takabur kedua penutup takabur je sombong hampir serupa kalau dipakai sipai dosa kalau ibadah pahala nyuampo pahala ditolak tidak diterima takabur je sombong je kalau dipakai segala ibadah dan pahalanya tak sampai pahala ditolak jatuh pengarai menampu serupa dan sengit sulit anta berbalik hujan kalangi anta kuado batu kalango anta kuado to tasapi ke dalam lubang jarum pinjai mengatakan baga tiup-tiup mini tetapi mengerega di sebalik bukit dan Jakarta dan juga kota kadang lomba dilawi mengatakan awak kayu syukur menaruhkan ambil lebih mimpi ambil je pera labas sumpi-sumpi sampai rani jadi tukar rumput kilo dan meninjau sampai juraji pinggang lah kadang daripada pagi semuanya lagi kalau sidang apalagi kita lah berada di dalam Mina di Minangkabau adalah kambang di hujan talapu di pandai talapu masuk kini di mana kemalang lima ulala karena binalu jumpa di pape di kau lalu di orang datang ada keliru lah habimi yang ada kata basapu lah kali dengan baju degara de guyu de coba dah ilo malu kalau ingin ayat ibu babina tu balum lah mana pecucu untuk tali kisah suku aja ila baitu la sida la najab karena kami adalah saudara katanya
lati kanabana lati mungku lati basamu lati kami lai tanang kala padoi yo ini masuk adilai wahai la iyo lati sudaro lai rapi jopanu disambut kadinya nyawa jotubo naknya to nyawa nak suci sungguh ibarat main di tanah lapang bola naknya to masuk lapangan lena senang hati penonton memandang hidup pemuntuang di bawah pulang ini dipakai mati ditolak nak jangan nyawa pada jalan Allah ini paraman kamandati sandi oh di sore sajadah ayat terjali Allah subhanahu paraman nabi wa nafaka fihi dengan mizuri laisa masuk Tuhan menjadikan insan awal kejadian masuk di sana sama masuk air tergenang kontan pasang mata kemudian itu malaikat latibo apa puluh hari nod pasang mata kemudian itu malaikat latibo menjadikan nudpa Allah qanamu arati alqa darah samato hampir keluari samato alaka Allah qadibu menjadi ampe bulannya bilangan sudah ampe bulannya pabilola panos nanti masuk itu Tuhan menyuruh malaikat mendapu oleh mendapu nyawa leka untuk tubuh kemudian itu malaikat remutan diiukannya pada dalam badan masuk di kandungan ampe bulan masuk itu lekat iradat Tuhan oh dimasuk itu iradat Tuhan kan kena bagar amalan belambe atalingo mana berbeda jangan kamu oleh kaki balik kana adiran baitullah tambe sama suatu buah pada moja sama ni sama surya wa barnamohan kadonya itu padilo sapai kaduanya itu pabilo sapai isa sejati ibari pada pada pasu diri ala untuk apa ni malah jadi batin apabila anak kadu bilangan sembilan bulan lahir dari kandungan awalani baru barasonya dari perasaan dari nanang
menangi itu sebabnya. Oh karena menangi oleh jadi lupa, Oleh lupa negani Tuhan yang asuh. oh karena oleh lalu oleh dayu setan. Oleh ibu bapaknya oleh kurang de asuhan. Oleh kurang didikan Keagamaan Islam. Oleh itu sebabnya oleh mangkonan hukum. oleh sampai durhaka ke Tuhan aina patuh. Oleh sampai menjadi sikapin yang laku. Oleh dalam neraka oleh badan disapu. Oleh itu kataran oleh nyawa tubuh. Oleh sahabat. Iyo tolan saudara. Dari soal pengajian jadi niolah sonyo. Lah jadi ialah derasonyo dari kami ialah nan badua. Dari panah iyo dalam arjo narang barina niolah banamo. Sebagai nan ialah desa muangan curi tonan denan putus sejago. Itu Tuhan yo dalam kisau dan ala desa bantacako. Apalagi iyo nanekan kami lah sudahlah de melemparkan tanyo. Oh sudah melempayo de tantanyo di hadapan penonton bahasamu. Tidak bisa banalah diruntuhkan ke diri kami lah nabadu. Ya itu kapan ayolah arjo nana sadayo kini bakarajo. Terima iyo kasih banyak. Oleh kami ucapkan terima syukur. Oleh atas pertanyaan. Oh dari nalarikan kita. Tetapi lain ala ko boleh nala pinta nala jo pintu. Oleh karena tiba di kami masih ada iyo mudo-mudo. Kahanan kana duonan la duonyo. Ayo nampak ngalaman iyo tidak dosa sampai kini alon sabarapo. Denan layo tanah dorong kami denan delakinan milah sapo. Andelayo nan koyo salah kami yo delay dolong tujuan de kanju. Adenala itu nala elo nyolai batu olai bamudo. Lagi kamayon jawab tanya di hadapan penonton dengan tuo. Adenan di hadapan denyomu ya di hadapan guru-guru basamu. Ayo para noli dan konda batu layo salah baik kau menjawab tanya. Adelai barila dalagi sini kami badu menjawab tanya. Oh mano iyo larikanku. Esamo tu kanala curito. Ayah itu Tuhan dalam kisah. Orang barila de manamu. Oh jadi gua yo pertanyaan yo denala desa bangka jago. Bala karo iyo edenyo nyawa iyo ditambah nala surahnya. Sabalum yo nyawa ko ditiupkan kabata yo tubuh kita nangko. Lapia iyo nana di sidang diproses nyawa nangko. Ayah pokok sabar yo karano nyuma ko disi
persidangkan yo bananya nangko dan menyidangkan iulanyonya wasiat pobana nanda uluhnya ayah zaman jadi hakim ketua iyo siapa dahulunya Salatola de menjadi saksi yo siapa saja hai ko dudua inyo nandi kurisi iyo batanyo dekan pulo ada iyo ada bameja ayah pola kenamonyo pano ko atau elajo palu iyo bapare solanyo juo asilio persidangan bagaimanapun isyo de mangato Kiro iyo nande bayi tuyo denalai nan bunitanyo sabanalah denale banapade iyo akan deh punitayo Delayo dengan la bismillah kami menjawab denyo tanyo Delayo ditangga denonya wai kuyo bana penjawabannya denale dengan di maabana di mongko iyo nan basamo Membayo ko diri kajibana sama sonan dahulunya Sabalum mio denyo nyawa masuk ke tubuh kita nangko memang nyawa dipersidangkan tanlah bilanio dahulunya denale atau nala di proses iyo sama sonen daulunya Aku dipersidang dekan bana iyo nyawa denyo nangko dekarano nyawa masuk dulu Angkat saratola denyo enggan yo tadi tiupkan dekana tubuh kita Rano iyo denyo nyawa o suci ne sambarono nyampang masuk ke tubuh kita takwilah de bakoh lebadoso Ode maalum tubuh kita nangko Okan sodai ode lanyato memang banyak yo sarang dosunani yo ayadola di sana Delana itulah dia sebabnya nyawa anggan ke tubuh kita Masunani yo dipersidangkan yo masunani yo dahulunya Delana itulah dia sebab itu bana dekarado menurut iyo ay pangadian iyo ay kami dan dekarimo nan manyidang yo dekan nyawa iyo manurui baritonyo sekalian iyo malaikat iyo manyidang wakatu di sana iyo itulah denyo bana iyo nan manyidang nyawa naiku sedangkan menjadi de hakimnya iyo ay danga pulo sama to Allah de ta'ala iyo akan kanamonya sedangkan lana mana jadi saksi simak-simaklah dekan pulo yaitu malaikat nan berampik masunan iyo deh dahulunya malaikat iyo lah denyo Jibril malaikat iyo lah de Israfil malaikat iyo lah na Israfil sarato malaikat Mikailnya itu malaikat lanan berampik nan menjadi iyo le saksinya ayo kududunya dikurisi oh ayat dola de namonyo iyo banamo kudratilah itu yo akan kanamonyo iyo ko adole pameja hijau dengan dedangalah dekan pulo de bernamo ini Radatullah itu yo namo de Sammato ai padu ko atau lajo padu subhanallah kanamonyo sedangkan jatuh yo laponisnya persidangkan masuk dahulunya nak kami yo laurai kano denala sekarang nangko Lene si malak dekan bana hasil persidangan dahulunya walau yo nyawa kita nangko anggap dengan dahulunya tak
Iyo apola kadika toa katula kibo denyo pulo. Adalah pati boleh perintah dari Allah yang asuh. Jika iyo dengan nyawa nangko, iyo katubu tito nangko. Masoyo ampera denyo bulan, dirahim iyo denyo bulo. Iyolah turunyo de perintah dari yo Tuhan nang kuasa maniyo kaniyo ruh nangko. Aditiyo kaniyo denyo nyawa kapatang iyo de tubuh nago. Layo nyawa nan de janji sama suraniyo dahulunya. Kaniyo patwa ke Allah, patwa kepada nabinya. Iyo disuruh Allah, suruhan iyo oleh nabinya. Iyo suruh lanyo guru, iyo elesana mato-mato. Pa itu yo banana la kokonyo, perjanjian yo la di sano. Tapi yo sayang seribu sayang, onde yo kalau nan kita baca. Walaupun tak kok serato koko, tapi idili yo lah mandayo. Iyo setelah layan lahirah, iyo kabumi Allah nangko, dicakwa iyo nande ibili. Iyo kudu anak-anak ko. Setelah itu anak lahir ga pegang gaman dan duo. Perhatian iyo la de kita, waktu laye baik dunia nangko. Iyo lai tangan yo de tambang tangi pun tangi pulo. Adena lalu pun de janji ke Tuhan Allah yang asuh. Kini yo dena yo sampai mati, tujuh kita cari di dunia nangko. Mana pergi yo lanyo janji nan la bau kojo Allah yang asuh. Dena itu penjawaban dari kami nan madu. Kini nani yo baakan ancai yo ai baala kasero. Allah jawab iyo di sana panjang tanyo. Indah lalle balapia bakurang iyo indah pulo. Malakian ancaman urangi rasulah sio. Iyo basila wata ubaba uramo para karo. Di dalam kanai dakwatan tuwe kamanda awak pulo. Di dalam kanai tanyo ai tentu kabana tanyo pulo. Simak lekan bana den layula ai legam punyo. Oh maniyo dekan nyawa kabatang tu pula kita nangko. Siapa dahulunya onana punyo la dekan ajo. Oh nyawa ditiupkan onde antala di mano. Antana lagi iguang enlai antah lagi telingo. Antana lagi muncung oleh antana lagi matu. Aku ado nyoba pintu aku yo namona la pintunya. Oh nyawa ditiupkan lai 25 yo lanan mano. Lah jadi sikit itu kami nade bernama santanyo. Indah ba panjang den lai indah ba jelo. Sini gala hormat iyo jawab dela tanyo. Di pasang tanyo jo irama daunyo. Irama perjuangan sama sosai suanyo. Irama la
penjajahan dengan le Jepang dan Jobulando. Iyo di tahun itu memang di tahun de ambil tigo. Sama soai nini amoy ama usia penjajahan Nuramulano. Sama solanyo itu musinyo rambu ilakaibo. Estirawa bata lawan dengan Spanyol malagu tiangnya. Sama sobre Suharto masih mama kasih peda untuk. Sama soai helikopter bila haju baliang-baliangnya. Sama soai pesawat tempuri jual-jual de atonyo. Sama sola kereta api odin dia nyola paluku haju. Di pulau Elesa musir di situ banalah pemainnya. Di situ lah nyobana beliau maibo ibo. Oma sola denyo itu jo kalanan kita denyo kiro. Kanila tu kasila wai onde o antah yola di mano. Ingin memasa dia memang le agak lama ibo. Simak le kanabana iyo jo hati le nasiko. Kodo ale pute abakar pala mera haidi negara ale bute paga pala mera di negara ale pute inna sudena hosuaro la tabedo. Pina mana goda inang dulang doge. Hora subah. Nane iramanyo dari kamilana badua. Irama tapanuli irama lasini bata karo. Odelayo tahun nampelimo. Di situ banane basutinginyo. Akinyo ba kola karancayo ba anak kola letasero. Kini dekadanan mudo bulianan kani bariju. Di barikan dayola nantu yola dekan jadi hidup. Adenana sanala denyo bana pinotola enande tinggalan ko. Jono lagu padang pasir. Ikonelah hadiyo. Muslimat jangan kau lupakan rumah Allah yang telah didirikan. Muslimat jangan kau lupakan rumah Allah yang telah didirikan. Di seluruh penjuru di desa dan di kota. Di seluruh penjuru di desa dan di kota. Tapi mengapa engkau enggan mengunjunginya? Muslimat jangan kau lupakan rumah Allah yang telah didirikan.
ibadah kepadanya, untuk beribadah kepadanya. Muslimin muslimat, jangan kau lupakan rumah Allah yang telah didirikan. Muslimin muslimat, jangan kau lupakan rumah Allah yang telah didirikan. Allah menyayangi bagi hambanya, Bagi mereka yang memakmurkan masjidnya. Allah mencintai bagi hambanya, Bagi mereka yang memakmurkan masjidnya. dan juga termasuk golongan Orang yang mendapat perlindungan, orang yang mendapat pertolongan. Itu tanda ayah hajo umi. Adik kepada pasir lamu, Mau denyo la mulai tapi yo mantap jubuninya. Sagalo iyo nalle sakit karena Allah kami dilbari pulo. Iyo nanti itu kuaju. Satu tambahnya. Iyo to ina bahiburan tantu ngantu amato. Nilai tantu ladan tu nilai takkan tu amatonyo. Iyo lama abalaka dipinta laka padonan tu. Karena iyo ladan hiburan laka panjago jago mato. Manusia hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Hai manusia, hormati amamu yang melahirkan dan membesarkanmu. darah dagingmu dari air jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada ilmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau takut pada rajamu, lebih takutlah pada ibumu. Bila kau takut pada binimu, lebih takutlah pada amakmu. Hei bukannya gunung tempat kau meminta, Bukan lautan tempat kau memuja. bukan pula dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohonkan doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi
karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Apabila kau sayang pada pacarmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau takut pada rajamu, lebih takutlah pada ibumu. Aku karena gunung lempar kau menimba, Bukan lautan tempat kau memuja. bukan dukun tempat engkau meminta, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibu juga. Itu irama denyo dangdut, Iyo irama yo denan lamu, oh denyo la roma yo na irama denayo punyo la karajo. irama la denan la pengajaran dek kita nani yo urang tuo. Oh marina samo kito hormati tarla bienani yo bundo kito. Adenan ba itu nandela pasan di dalam lagu nande nyocaku. Iyo kini bakaranca, Bana kasiro. iyo kinjang malam lama tambah lalu ijo. Elo dikandakan ala karekan kita, karekan kami ay tukang curi ko. Katu walang isa, katu walang isa, derang sarina mula tolong Mula sambo mula sa sudah iko. buanan ranja lagu nan sero atau jono lagu siranta alkudo siranta kudo. Ayo udin kur, alane kerja dijo, alane kerja dijo, alane jo bojo, alane kerja dijo. Siti Nurbaya akan jadi di mana karena sadang pinonton naik basamu kadang jo oke el tuo donamu do. Olay kadine, olay nyoton, lalade bagara pulo, Otan tunyon kami olay bagara pulo, ikona negara di kami ba aduh. gara-gara kami keluar biasa dapat dinisiku al-habib dinisiku. Adelayo sande ida pula, olay bagana eko, olay kauram, aroma adika dukan pulo. Gara-gara jantan bari sualatu badan lah sakit mencari nak takau kakilah goya singan tuala tabedo. Ole, oh angola sasa, ole la di bueño, oh bacarayo, inda tata. Di rumah la bale go pego anak jo bini
cendo kucang tua marato ibadan nana buru anako jatuh karena dalam alasi ayamatu Akati papa menar mandi la kotika palla menar kato Labi kata halapati di panyo dahi la kato kato Akamu saji dalam mandati la manurun jalan kasura Awa buru bini la banci Aroko baganti juraunan nawo